songon nang bahatan huta. Na hubahen lang dong sikolangku, on ma hape panosalangku inang. Ambit ma hubogehon podangmu, lang pala na songon ngolungku, gati tumang do lang tarilu. Ibaen ngolu lalap ma sombu. Sura-sura ni tonduyhu, mase ma hape tarjalo au. Anggo dong ma dapot au, malas ma uhurhu. Aduh, buang nasib dia deh. Wah, nama awak deh. Di suak kuliah. Manganku pe ndang adong be. Nga i palaho ibu kos au sian kos. Holan ala ni hepeng na huallakhon sude. Boha nama au ate. Mangan so mangan nama au di kota on. Ngiri ni boang. Di kota on. Hancur sude, hancur. Aha nama naeng gabusonku tu huta ate. Sai boi mangkirim na tutu i. Artangku pe di kota on, holan laptop on nama. Holdangku gari on. 2 minggu nai. Di on na nama sian kampus i. Ai nga 2 semester menunggu buat kuliahku. Aku boto imana na babi keluarga. Hape huingot dope na jolo i. Laho manuhor laptop on natuatuangku. Di garis do tano pargarongan. Holan laho manuhor on. Alai nga songon i be nasibku di kota on. Aku boto imana na babi kejadian on be. Ah, bagian. Songon i ma da he di kota on. Ai pinaibut-ibut anak ni na mora. Tinanda diri niba. Songon on ma ujungna. Mangan so mangan iba, laput manallang-allang. Oh, bisa kau dah. Terus. Oke, oke. Cukup apa saat? Oke, oke. Kamu ni, kamu bah. Dia jual barang on. Air cair. Hah? Coba, kamu sih sudah naik. Kamu ni itu. Sudah orang main sudah. Oh, rezeki. Jauh rumah. Nomor jual beli au. Songon on ma nian tapari on. Ro rezeki. Selamat. Hai. Na malukut do, Lang. Malukut au. Bila adong do tulang di huta on. Penggaris laptop, Lang, manang pangor laptop. Bah, laptop. Manggaris, Lang, songon i, Lang. Oh, Lang. Bah. Au pe lagi anu, ayo, lagi marah. Tong songon i, boi do manjual tu au, boi manggaris tu au. Laptop au ra laptop mi. Boi, boi manggaris tu, Lang. Boi, manggaris pe boi. Boi tong manggaris, Lang. Boi. Au manggaris ma, Lang, au, Lang. Garis. Olo, Lang. Oh, laptop au, laptop mi, boi sude. Ukur barangna. Ukur do barangna, Lang. Laptop songon on do, Lang. Oh, dia, dia. Songon on, Lang. Stop, stop, Lang. Songon on, Lang. Baik, tidak. Oke, Lang. Jadi ma nang garis sama tahu. 4 juta ma, Lang. Bah, dari tiga euro au. Di zaman nuaeng bedi do adong beli barang bekas harga-harga. Masih, masih, Bang. Tulang. Masih adong, Bang, kayak kuliah, Bang. 4 juta ma, Lang. Serius tong amon. Olo do, Mang, dada. 4 juta ma, Bang. Amon, Lang, olo bat sama. Serius tong ado titik on. Ndang boi tamba, ndang boi molo. Tamba itu, Lang, Lang. Oke. 4 juta ma, Lang. Iya, songon on diboto do isa. Ah, 1 juta ingat aku dia no. Napa harus serius tong no. Semak dulu, Lang. Pargarongan, Lang, pargarongan, Lang. Kira bisi. Pas nari olo no serius tong, Mang, dada. Kasih aja, Lang, Lang. 4 juta ma, Lang. Bagus, Lang. Asal, Lang. Nang mangan dope au, Lang. 4 juta ma, Lang. Konon nama barang, Lang. Baru. Serius. Serius tong ado boi terbayar au. Anasi do dok ini. Olo do, Mang, dada. Olo ndang olo ho ba, toe ma. Na lain ma dulu. Songon i ma ngeri na pe di kota on. Timur juga. Timur serius, serius, serius tong. Ahi ma joram, Lang. Bah, molo i honok kota apa? Masih mol-mol do honok kata. Serius tong ini, serius tong terbaik nau. Toe ma, Lang. Ndang olo ho, bau nang. Toe ma, Lang. Baru, olo do, Mang, dada. Sonari do ibaen makan, Lang. Sonari. Toe ma, Lang. Bah, baru tu matangis sudah. Jadi sumakku do pargaronganku, Lang, manuhor laptop. Alai songon i ma nasibku di pangarantoan on. Holan na binahenku do hape. Mana? Siap ma, Tulang. Mulai, Tulang, dah. Oke, oke. Siap, siap ma, Tulang. Oke. Apa pola bisa masa ngomong, ah, di bon. Tapi buson ni tulang anu nakka berkas-berkas ikan, Lang. Tak pola. Siap ma, Tulang. Dalam seminggu ndang ro dah, Bang. Nah, harus dulu deh. Tulang, Tulang. Oke. Siap ma, Tulang, dah. Oke. Mulai dah. Apa itu? Ah, nangkin dope laho laptop songon on. Adong muse. Oh, tabo ni na manjual-jual na on nian. Isot songon on manjual suhut nian. Ayo, buka gue. Tabo ni mangoto sa jual mete. Mangalap laptop garis 1.500.000. Bana muna i. Hujujihon ma lae. Molo hujujihon, monang. Boi annon tambana. Marjuji nama au. Marjuji nama au.